Цӕгат Ирыстоны 13 медицинон куыстуаты слестгӕнӕн комитет сараздзӕн медицинон туаггуыры хӕрзхъӕддзинады экспертизӕ. Процедурӕ райдайдзӕн 30 августы. Уый тыххӕй ныхас кодтой оперативон штабы радон ӕмбырды. Сергей Меняйло куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй уыцы хъуыддаг хъуамӕ рынчындӕтты куыст ма фӕкъуылымпы кӕна. Уымӕй уӕлдай хостӕй дӕр пациенттӕ цух хъуамӕ ма баййафой. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕстгӕнӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындон рӕстӕгмӕ ковид-рынчынты нӕ исдзӕн. Хъӕуы дзы сног кӕнын туаггуыры системӕ. Иннӕ медицинон уагдӕттӕ туаггуырӕй ӕххӕст сты. Оперативон штабы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хӕцгӕ низӕй рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр иунӕхъӕн ӕмӕ дыууӕдӕсӕм хай проценты. Низӕй мӕлӕг адӕмы нымӕц у фондзнӕхъӕн ӕмӕ фондздӕсӕм хай проценты. Ныртӕккӕ республикӕйы стационарты ис 1298 бынаты, уыдонӕй 28% сты уӕгъд. Регионы разамонӕг ма ӕрдзырдта тагъд ӕххуысы машинӕмӕ Ӕрӕфы районы цӕрджыты сахатгай ӕнхъӕлмӕ кӕсын кӕй бахъӕуы, уый ууыл дӕр. Медицинон кусджыты сӕ хӕдтулгӕты артаг ныккӕнынӕн бахъӕуы 65 километр дарддӕр ацӕуын. Зӕгъӕм, Лескенӕй Мичурины онг. Сергей Меняйло бабар кодта вӕстиатӕй бацархайын фарста аиуварс кӕныныл.